Yizelani bakhazi bagebe babalulani ufike kulo marasheni Xitsonga Beat Show with MTJ every Friday at 8 p.m. Aye ni voyile nakambe hi video akana kuna ku wa Xitsonga Beat Show nokona ku nga sungula ka lembe leriwani ra 2023 hi le ka n'hweti ya April sweswi hi n'hweti ya Paseka. So siku ra namuntlha ni la ku tlanga dyambu ri ta xa hi swona na se hi mina trigger manje la ku ba risimu ra Marashen Army lama nga fika ma ba tinsimu tin'wanyana. Risimu ro sungula leri nga ri tiva hi Marashen Army i risimu ra Zala. Hayi Zala i vabana vo tlhava na tin'wana to tala i vanhu lava va nga tlanga ngopfu na sweswi va ha tlanga ka ti-radio xisuti xa ololowanyana. Lexi endlaku music lowu nandziha a ku ri timhaka ta mpfumawulo luwa misala va chaya tibiti tin'wani. Risimu leri ra DJ Brian se u n'wayitela risimu leri loko a ri nga ra Marashen Army kumbexana a ku risimu ro sungula ra ntlawa wo karhi a ni voni ku ri ta ri fiki ri rhandziwa mara hi mhaka ku se Marashen Army se a ma tiveka ri fiki ri rhandziwa ngo risimu leri ni ri yingisela ni ku rhythm leyi yi tlanga yi ya kwihi. So swilo swa unique swa pfuna hi minkarhi hinkwayo i risimu ra kahle swinene ngopfu. So namuntlha na ku tlanga risimu ro duma va Khazi va game tintswana ta game hey ku vi na swilo swo tala ngopfu swa game. So namuntlha na ku tlanga ngoma liya ya va iza lavawani 26 sweswi episode leyi ni ri ku ti siku rin'wana na episode liya ya kambe hi ta ku tlanga risimu ra yini ra Oscar Makamba manyoro. So a hi swi tivi ku yi liya yi ta va njhani ta swi voka ti-comment ku tleka yini mara namuntlha ni pfumelele ni ba hiti leyi. Ni tlanga hi khiya liya exactly ne hi wona kumbexani xikongomelo-kulu xa nongonoko lowuwani i ku ni tlanga kwalaya ri nga tlangiwa kona risimu leriwani ku ri twala ngopfu ku hi rona hambi swin'wana ti-sound tin'wana ni nga ti chayi but ri fanele ri kumeka ri la ka transpose liya. November 165 swo fana na xin'wana xa ni hava lexi na tipepe tin'wana penya sweswo taniya but a hi voneni episode ya mahlweni. Marashen Army mafika ana ha ku sungula ku chaya ana ha ku sungula vo ma 2015 ma fika ma lawula xigaza.
paparulani munyizika wu tshami so na ku yi tlanga hi ti-chords sweswi Michelle Pungano. Ta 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 ta. Oh, deixa-me não. Deixa. Mas onde? Deixa. Deixa. Gonha mer. Deixa. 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 Eh. Deixa eu a. Eh. Ah. Eita que essa coisa, ok. Ok. tlanga bass sweswi hi lava ku tlanga bass yo
hava xiukwana lexi. Okay. Yo. Ri xapu ne? Okay. Moni ni faka lo voice na ro tyanana. Hi ta twa ku ya marashe nami kumbe ya mina na. Va fikele va Khazi va game. A voice leyi a yimbeleli miza luya. A nga endlanga mhaka yo va fikele va Khazi va game. Va fikele va Khazi va game. Ngizelani va Khazi va game. Ngizelani va Khazi va game. Tita vuya la gigi ni n'wino. Yo, tita vuya la gigi ni n'wino. Hikuva fikile va Khazi va game. Mara music lo wanangianga. Ti bori. Eish. Moita speaker. Pecha la ya phela. Lexi xo nyeo. La kama heta kama mbeteni la kama heta. Va fikile nyizelana va Khazi va game. Ana andre. Tita vuya la gigi ni n'wina. Ni swi Tita vuya la gigi ni n'wina. Tita vuya la gigi ni n'wina. Ndio. Mi nga tsi Okay. Mo hitwa nyana ka. Haya, cameraman yi twa ku nandziha. Ifakele delay nyana na. Va fikile va Khazi va game. Va fikile va Khazi va game. Ngizelani va Khazi va game. Ngizelani va Khazi va game. Tita vuya la gigi ni n'wino. Yo, tita vuya la gigi ni n'wina. Hikuva fikile va Khazi va game. Kaneta ka u seketela na mhaka ya wena. Fakele la. Khazi
Okay, a ku ri vakazi va game ra ma-Russian inkomu. Danko.